Pi ngeto okec i koma, pien dano weng tye ki tamme, dano weng tye ki opinion-ne, dano weng tye ki ngo ma en tye ka nenone. Ci oweko awaco ni an agamo bene macalo an dok view-na bene tye calo view-na. Atamo ni view-na bene rom aroma ki view-ni lamego Betty. Apwoyo lokki ma iloko, nino ducu lokki ma iloko. Lok ki yenga dok lok ki lok ma tamo pi kaka ma ka megi ka megwa kit ngo ma tye ka timme i kaka ma ka megwa nyo area ma ka megwa ci ada in iloko lok madok i kom rwodi ma ka megwa ducu weng ma tye i lobo Acholi ada lamego ka ni kilok lok ada. Lok ma in iloko-ni tye atir ma an atye ki cwak i lok ma iloko-ni ni kony arwodi peke nyo gin mo ma rwodi tye ka timo i lobo Acholi peke an bene abicwako lokki-ni ada ka in ineno Acholi gubedo cani tye ki pekki mapol ata pekki mapol ata ma wigi pat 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 ento Pe iwinyo Rwot mo obino ka guro dano me tito ngo ma myero kitim? Ageno ni yang con ma wan owinyo ni Rwot awic en obedo latela matek ma nongo tamo pi Acholi ducu weng, lwenyo pi Acholi, gin mo keken ma tye ka bino i kom Acholi nongo en ocung liking. Ci man kobedo cani rwodi ma kom kare-ni an pe angeyo rwodi ni Ticgi ngo? An pe angeyo. Ka ngat angeyo tic arwodi i kaka acel acel ci guwacca an pe angeyo. Calo an, an bene angeyo ni Rwot ma megwa bene tye. Ci an naka yang peya awinyo ni Rwot ma ka megwa otimo jami kite eni, oguro dano kite eni, omiyo tam kite eni, omiyo ngo ma myero dano otim. Ci an aneno ni kony arwodi i lobo Acholi peke liweng. Gwok tum atuma rwot acel keken ma amaro winyo lok i redio mega ma bene pe abimwo nyinge, Rwot Casimiro. Eno-ni ye rwot ada, en i kom Rwot kikome. At least en kelo tam mabeco dok en miyo tam mabeco bot dano, bot Acholi ka gin mo tye marac gin ango ma myero kitim. At least en Rwot enoni aye bino miyo tam mapol bot Acholi ka ce peko mo tye kit kit ma myero kijuk peko enoni en miyo view ne ento mukene ni olingo litik Litik, litik, litik calo gin ma tye i curwal, ma pe iwinyo dwon Rwot mo. Ci dong ada, kakina, kony arwodi ningo? Konygi ma pire tek en aye aneno ni kony pa arwodi tye me neno Acholi tye ki peko madwong, en ni konygi. Pien nget mo, Rwot mo ma kati ka maleng peke. Dok amito cwako lokki ni yero wi lawi rwodi moni enoni atamo ni dong obalo pi rwodi abala, obalo pi rwodi abala ma an bene atye ki view the same view ki in ni rwodi ka ada Acholi mito ni rwodi gutim gin-nu rwodi ku nget man kulor gange nget man olor area ne nget man olor kakane. At least tum atuma. A gene rwodi ka otore ki rwot kweri ki ngo gi area enoni gin romo timo ginu. Hmm? Ento man mane uh, lawi rwodi tye en aye dong kwa timo ngone aneno ni eni ducu weng to ma tye ka neko Acholi. Ci alego Acholi kong gin gin ma gua malo, Acholi gua malo pingo kitye ka neno jami tye ka timme marac ento dano tye o calo pe kitye ka neno-ni. Ngo ma dong odoko rac tutwal i kom Acholi dok kit jok mo nyo kit kwo ngo lacen ngo ma dong obino opoto i kom Acholi liwum ma oumo Acholi ma pe inongo ni Acholi gubedo cani tye ka a malo pi neno ngo ma tye ka timme. Jami mapol ata maracone, negativity keken aye tye ka timme i lobo Kacoli. Pingo mono? Pingo? Ma Acholi mukene ma gin bene tye gin okwano gin ngeyo piny pe romo kati kwede ka maleng ni a kakina gini eni rac kitim kiti en kiti en kiti eni ci an pe angeyo awene ma Acholi bia malo I think Acholi onino tutwal gitye ka nino tye ka medde ki nino calo jo mucamo cwar. Gin pe romo a malo. Kineno jami, iwacci pe kineno jami. Kiwinyo gino marac, calo pe kiwinyo gino marac. Ci an pe angeyo ngo ma tye ka timme i kom Acholi, jok mene nyo apoya mene nyo wi lobo mene ma obino this time dong oguyo i kom Acholi. Mwaka dong okato ci okato, bino mwaka koni bino mwaka pyerangwen ki wiye, Acholi nongo pud tye en the same Acholi ni. Eh? Ci ada pingo lutela ma kigeno kigenogi en calo rwodi enoni me bino me laro Acholi ki jami mukene ma nongo gin romo larone? Eh? Lok me konyo Acholi does not mean ni eni nongo itye ka lok politik dok itye ka lok against government. No, itye ka mito ni kakani obed maber, obed kita yang con-ni. Ka in iporo kom kaka Acholi ma yanga con ca i kare Rwot Awicgi ngagi ngagi-ni ki i kom kare eni-ni, an atamo ni nongo kom kare eni myero dong obed aber pien dano bene nongo dong medo kwan ma gin okwano ki ki kwo macon nyo ki common sense ma gin tye kwede ci nongo kwo romo bedo maber ento kobedo dong obalo abala. Eh, obalo abala. Jo ma yang ma pe okwano-ni, aneno ni gin dok lomo, gin romo telo tela ma loyo jo mukwano kom kare-ni. Eh, loyo jo mukwano kom kare-ni. Pien ka in ineno jami ayanga con, nongo jami tiyo maber, eh, jami ducu weng woto maber, ka peko mo tye, ah, nongo kineno liweng, eh, ento gubedo cani, rwodi eh, neno peko, iwacci gwok atye ka neno cene, eh? Pe tamo pire atama, mono te lokke ningo? Ci dong konye ngo? In di iyere nyo kiyero in calo in rwot, konyi ngo me bedo rwot ka dano? Ka pe iromo konyo dano, ka pe ineno ni dano ma ka megi gubed ki yomcwiny, jami obed maber, konyi dong ngo? Eh? Konyi dong tye en me neno dano gubed ki, ki kwo marac-ci, nongo enoni yomo yi. Ci lamego Bekde, an apwoyo lokki, lokki mit tutwal ca weng, lok, lokki yenga, pien in nya Acholi, pe angeyo kit remo mene ma ki, excuse me, Kinyolo kin pien in kinyoli ki remo Acholi kikome, Acholi kikome. Pe ya ni is a dupe Acholi, the real Acholi ma itamo pi Acholi. Kono ada dano tye miya aryo adek macalo in enoni, atemo ni nongo kwo pa Acholi kiromo larone. Ci an apwoyo lokki, apwoyo tutwal. In ibed aber, alego ni Lubanga omeddi miti gum wek komi obed mayot wek Wek kwo ma nyo lok ma in iwaco ni ca okene gwok konyo dano apwoyo Rubanga gwoki ber.